ukuthi namhla kungawe uyakuthanda kakhulu akungabi nalutho nje leniphazamisako kuleli langa lakho lanamuhla ngicela nje ukuthi ujabule futhi ukutshele ukuthi uspecial kakhulu kuye kanye nebantwana futhi nakabuka ijeni yenu la nibuya khona uthi uyabonga uNkosikazi lo bekafuna yena kade isoli ngawo uyakuthanda kakhulu Nati letimbali uthi ukhethele timbali leti ngaloku ukuthi nathi khula nelithando leni liqhubeke likhule njalo. Ngifuna kwathi ukuthi bokulinzele lokhu nabo wadi khona lokufisile kancane. Usurprisekile vele. Are you happy? Very happy. Okay, siyabonga.